Balaikano hambai joto lukurongno nai tongnai tirbahasni joto ani khapangni takuk bukuk song te nai tongnai joto lukurongno belai ka hambai rio engai sing tini phaisok paika tini khaksangmani harungo engai tini 4-5 visit tini 5 visit sing tini oro nok tangnon bagi planning khaika engai khnan simino oro nok tangjangnai 12 family oro nok tangai rijangnai ani bisingtei teti borok tongna bagui nok dana dokan no borok tongna bagui nok buskango dokan nangnai tamo hingke bongni je ang je saimon mani borokni kuno hapung hatai kwrui nok bra bari kwrui o tipra hao kusung tongnai bongsoni bosongni borok wngui se bongni tabuk sujora na bongni document tongo na chanani thikmore tongo na bongni jaga tongo mungsa kare bongni yago belai khai khairok suru omo haino tipra hapung hatai joto amsayono tipra sarongni tomong omo hai jabon bagino je jaga thango anga jaga no khub deep systematically wansogui ma thango gang oro bongno bazar kuthumri simi kalangkhai to ngla bongno ang 12 bai kinoro completely bongni oro phalai chana tongna chana khina sutinani light tui bebang ang bongno ব্যবস্থা খাইma khalangnai engka tui tongkha abonulo tabuk singoro nok tangnai khanan simi nok tangna changjangnai engke nok tangmani ulo oro buskango lama lama botok sing light dinan ব্যবস্থা ma khainai engka latin bosong khlai dinai o khanani bisingono borok latin tangnai amhai engke oro dogani tongkai borok hasalni phai a jaga bong jaga bo koroi kosto mosto ka hapungo tong mani ama haike to ব্যবসা khaimia security ni matter tongo thang phai security ni matter tongo kosto tongo nini manei rok nosto ngui thangmano thang phai engkai asa kabang manino thang phai re kaimea bebak de dia wansugui technically logic jeng wansugui bebak jeng oron initiative manakha bongno oron rehabilitate ma khainai bongno oron ma toninai oron nokhuk tangui bongno oron dogan ma khainai abo haikeno kurung jagao no sini tipra sarongno je through rehabilitation income generation program je khaitong mani total sara tirprao 50 ta modern market khainai abon bisingo kaisa khaksangmani harungnai including agotlani rajdhani ni kaisa market je lik somoni uttor gate no kitingui sini borone babu khub planning complex kaisa modern crown jewel modern heritage market amo haike total tirpaha 50 ta khailai jangnai teni ni Kanchanpur ni je highway o Mitrunjoy ni gana abo bo khub kaisa planning city singabo no khlai jangnai engka amo haike jeng terek joto jaga no step by step planning khlaioi je kono city no systematically abono tei dulnani administrative khainani tei aro construction system aroni bazar system bazar ni environment totally ab modernize sangnai amai ke modern amenities modern building modern architecture modern complexity modern environment modern ground tei modern ni garden bebak abo inclusive tongnai a market rogo a city rogo total 50 tangnai omo haike no takar jola constituency ni bisingo o khaksangma harong kaisa